Нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявлаҫҫӗ. 1922-мӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ ӑна. Малтан Хӗрлӗ Ҫар, унтан Совет ҫарӗпе Тинӗс флочӗн кунӗ пек паллӑ тунӑ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, ветерансене уявпа саламларӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, патриотлӑх, чыс тата ытти ӑнлав пӗлтерӗшӗ хальхи вӑхӑтра нихҫанхинчен вӑйлӑрах. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн яланах тивӗҫлипе вӑй хурса ӗҫленӗ. Пирӗн ентешсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин фрончӗсенче паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ. Вырӑнти ҫар хирӗҫ тӑрӑвӗсенче наци интересӗсене харсӑррӑн хӳтӗленӗ. Сумлӑ ветерансен паттӑрлӑхне эпир яланах асра тытса пурӑнӑпӑр. Асра тытӑпӑр тата мӑнаҫланӑпӑр. Ҫак паха тӗслӗхпе ҫамрӑксене пӑхса ҫитӗнтерес ӗҫре анлӑн усӑ курӑпӑр, терӗ республика ертӳҫи уява пухӑннисене саламланӑ май. Ҫапӑҫусенче пиҫӗхнӗ мухтавлӑ аслӑ ӑрӑвӑн чи лайӑх йӑли-йӗркине хальхи несӗлсем малалла тӑсаҫҫӗ. Кадетсемпе ҫамрӑк армеецсем, шырав отрячӗсен тата ҫарпа патриотлӑх клубӗсен пархатарлӑ ӗҫне хутшӑнакан ҫамрӑксем ырӑ тӗслӗх илеҫҫӗ. На безымянных высотах земли наши слышны.